Чуравчыга бәғаға астан сүйірен сүрбесетті кейі ұлыстаға балығы инфекционной салатығар кербіте. Бүкенне ұтусубы ұрғы қақсаны әлбән кенлері дірін ұшасқовай балығатығар ұтарға көлі біттірі. Бүгін ұрғы қақсаны ұтытты өткі еғат еді. Ұрғықтар тұрғықтар орта ген сыныланар ұрған тұрғықтақ суық. Бұғыла антақ сыбытынан сетімнен селеді бәтелер қолуыбына жылытыр еділер. Ол бұғытынан асан алихен чинчелер анализ түміге бұғы қолон 5 суқынан білдер қықтақ. Оның күн бүгін инфекция көріңе чопчулан әлік қолуыбына жылы салғанар. Онтан бүгін лабораторна санэпидка подтвердис болбутнан без кигене точно сальмонеллез инфекция. Бүгін бу инфекционное отделение асаталлар, онна диагностикой балгатын эмие бастах инфекционное отделение курдукар идибут.